Saludo na abo televidente, un bon siman. Awe tambe manera ta kustumber nos tin un kompilashon di itemnan polisial. Laga nos ban mesora pa nan. Den oranan di merdia ta tin un intento di atrako ku a tuma lugá na un joyeria ku ta keda riba e tereno na Renaissance. Einan un hòmber bistí tur na pretu estilo ninja a baha for di e sitio di parker ku kabuya. Personanan ku a mira e hòmber ta baha ku arma di kandela den man i ta tin kara tapá a kore limpi bai. E tipo a bai pa drenta e establesimentu ku ta bende kosnan di balor manera prenda. Pero loke ninja aki no tabata sa ku tin un persona di vigilansia armá riba e tereno. Manera el a tuma nota di atrakadó, el a tira riba dje. Den momentu el a sali na kareda. Probablemente ta tin un otro hòmber wardante den un outo. Asina ei tur kos a bai ku e hòmber disfrasá na ninja ku a aktua tambe manera ninja baha ku kabuya for di altura, su plan a frakasá. Polis a bai na e sitio di suseso i a tuma detaye pa asina buska wak kiko ta mira, pero no a tuma nota dje vehíkulo ku nan dos a hui aden. Otro kos negativo ku turistanan ta tin ku para wak i esei mas ku klaro mal propaganda atrobe. Hòmber komersiante doño di panaderia ta keda atraká dilanti di su porta di kas. Ayer anochi polis a keda notifiká di un atrako ku a tuma lugá na un adrès na Jaro. Mesora a dirigí patruyanan polisial na e sitio i na e momentu ku e agentenan a yega a haña e víktima sintá riba un stul i e tabata sangrando. E atrakadornan a dal e víktima ku opheto duru na altura di su kabes. Tabata no ménos ku tres hòmber ku a sòru pa e atrako aki. Mas ku klaro nan a bin pa kita sèn di benta pa despues kore bai for di e sitio. Tabata un momento hopi fèrfelu pa e víktima i tambe su famia. E ladronnan aki a persiguí e víktima sin e sa i a yega te na su kas. Polis ta trahando riba investigashonnan, pero ayera mes no a señalá e malechornan pero tin algun pista si. Otro atraco cu ta tin tabata na un mini market cu ta keda riba Piscaderaweg. Einan tres homber a yega y a menasa e doño di negoshi cu ta un chines y a pidié pa tur cen. Nan ta tin arma di candela den nan poder. Na momento cu nan a kita loke nan a bin pa busca, nan a drenta un vehiculo preto y a core bay direccion pariba. Polis di otro banda bai duna asistencia na e victima y a core busca den e area, pero no a localisa e atracadornan. E victima mes tabata hopi spanta despues di loke a pasa y mas cu claro desgusta, ya cu nan ta traha duro y ladronnan ta bin menasa nan y kita nan cen bai cune. Un accidente cu a hala basta atencion ta loke a tuma lugar riba Serio Fortuna Weg djis prome cu yega na altura di Campo Alegre Resort. Aki nan un famia ku a kaba di yega Kòrsou pa fakansi a drenta e hanchi i nan a kore subi na lado kontrali. Na e momentu ei ta tin un Dyna truck biniendo for di direkshon kontrali. E shofèr di e truck no por hasi nada nada pa evitá e choke. Nan a aksidentá i den e outo di famia un persona a resultá heridá ku kap na kabes. Ambulans tabata nesesario i paramedikonan a asistí e víktima pero no a transport'é pa poli. Loke ta vehíkulonan ku kran a hisa nan bai kuné for dje sitio di aksidente. Hopi patruya polisial a subi bai Kustbatterij despues ku yamada drenta ku tin un bashamentu di bala den hanchinan. Mesora a dirigí patruyanan na e sitio i agentenan ku a yega tuma nota ku ta tin enfrentamentu i a pidi resfuerso. No a dura muchu ku diferente patruya bai nan I a kana wak tambe ku ta haña huls i tambe perforashon di bala na muraya di kas. No ta konosí kiko a sali for dje investigashonnan, pero despues di un rato e patruyanan a bandoná e sitio. Esei tabata motibu ku tantu patruya polisial tabata direkshon pa Kustbatterij. Supuestamente bashamentu di bala despues di diskushon. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenoticia.